paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nakitam ka din ni Enteng, Maray. Awan mo ten ijay balay idi si Mang Petak. Uray ni Badungkaw, awan mo't idi si Mang Petak Maray. Napanan nga ta ni Enteng. Saan da nga ta nagkuyog kin ni Badungkaw? Nagkuyog. Napananda ngay nga ta. Tadi da pa'y nagpakada. Ay na, adda atap ko Maray. Basta nagkuyog dagijay, adda sikreto da. Kastamot la ti atap ko. Ay, sapay la kumata saan apod no ti aday ti panunot ko. Intapadasan adamagan kini Marikwanang, no nakita na idaan nagkuyog Maray. Intaman nga rod, Maray. Ay, ipatarimaan ko kumadjay kulungan ti manok, may. Ang awan matan. Uray ni Badungkaw, tulungan na kumaijay bangkag, ngam nagpukaw matan akas lasaw. Kaslag pada kayo amadanagan. Anya ka di ti parikot yu addo ah. Nakitam ka din ni Badungkaw Maray. Nakitam ka di mat ni Enteng, Maray. Paitan tagpada kayo amang sapul iti asawa yaw. Di daklatultuladen nga awan ti pagparparikutak nga asawa. Ti saludsod may ti sungbatam Maray. Amom ka di ti ayan dagiti asawa may. Di yu pa'y amaw nga akin asawa, siyak tulaki din. Intan Maray, di na amo ti sungsungbat na. Baak nga may. Uray ba ka, tawan parikot kaw. Ada nga agpay subadong maw. Ngam ka birbiro ka, no ayan na. Ay, uray awan asawak no kasta. Ha? Kas kayla ubeng nga aglilin namang. Nintan Maray, ang mga nudyak makapagtepal kat makaisawang ak iti pakaplengan ni Baak. Inta nga rudan, Maray. Imbag ta simbang putkan, Kwarog. Nakitam no sa dino tinapanan ni uncle mo. Nagkuyog da ka di ka ni tatam abadong. Ha? Eh, amaw ngam imbaga na matasang ko kano nga ibagbagaan tay. Ibagam, no kayat mo nga ilakaman ka iti ilutok amakan. Ha? Agpahisaw? Antay? Ay, Hmm. saan mo nga rin nga ibagbagasak tinang ibagaa? Promise, Kwarog. Saan ko nga ibaga nga imbagam kanyak tinapananda? Inlugan ko ida itay bigat, napanday jay ilay. Sa dino ijay tinapananda, nalawa ti ilay. Iti tsindaan, wano, sa dino. Dimsag day jay paradaan. Idi kwan, kunadaasan kun nga ibagbaga. Jak matandi na magno pagturungan da. Ala, agluto ka nga rudan, tamapan ko ibaga ka ni Marito yang anagkuyog da. Ha? Kunak mano da kayo ti aglutaw, tay lakaman da ako nayaw. Ah? Di mo mat ibaga ti husto, anapananda. Imbaga ni Kwarog, anaglugan kano da inting kan pari badong. Dimsaag da kano ijay ilay. Adda ka no kaluklukat aresto barkag ijay ilay. Saan nga tanga ijay tinapanan dagiti dua Maray? Ay kastamot ti atap ko. Agimon ka kaday Maray? Ay, sa anak nga agimon. Hanggang di na pa inted kanyak ti honorarium na. Ay oray siya, di namot inted tinaglakwan na itinateng medical man. Kasanon, no inggatang da amin iti arak, wano anya pa'y dita. Ay agrubwat tatasurutin ta ida Maray. Ang mga no ibusen dati kwartada. Sige, Mare. Intangaruden agrubat. Agkitatan, ije paradaan ti tricycle. Anya ka diti order yung tata? Ay, kapitan, kunam ka niya. Saan ata saan abagay nga awagan ng iti tata? Manong baday, kunamod ka niya, baday. Kayat ti tata, sasanak pa'y mo talakay. Lalakay kayo ata, saan kayo ababakit? Ay, siga, narabak ka magayam, baday. Anya nga ron ti order yung ta inakalaan. Baday, niya ka dito orderin ta. Warog,
Itulod na kami ijay ilay. Agudong kayo adwa, antay, na natuyang. Nay, apay akas ta tilangam, anya tinakaskas daaw. Eh, nag-date na uncle kang tata ba daw? Ag-date kayo, mate? Saan kami amapan ag-date? Ing kami agsapol iti tao. Apay kung mga agsapul kayo iti taaw, saan damot ang mapukpukaw? Saan da mapukpukaw? Ngam amangan numapukaw dati kwarta ngay gemda. Ing kayo alain ti gamda kwarta. Wen, kwarog, nasa umon. Saan narumbang nga ibusan dati kwartada ijay inuman, kan kadagiti babay ijay. Nabartagtan, pare. Ikol magtalatan iti lamisan. Wala siya. Ito parte kak. Nulakit, may ridap ko ba sa may munawa na kan. Tuloy manin, sino pare. Sinabalita na singpunta dito resto bar. Inatapanawan no makaturog tayo tilamisaan. Ay, ewan pare. Isa dito iti umayan tamanan, ito umay taginaw. Una, napintas pa'y matagit ti servidora na. Nalang na pa'y makisaw ka na hindi customer. So nga may tantumanan dito pare. Uray ka na yung tana pare. Ikol magon pare. Talaga mapanan, di tuturugan. Uray siya. Makaturturog ako. Iso nga idumog ko iti lamisaan. Mapanta iti kabarbaro aresto bar dito'y ilay. Barang adda dagiti dua. Wan maray, amangan no ibusen dati kwartang awit da. Nulakat maalak ti kwartana. Uray agrenek iti arak dito'y ilay. Ay oray siya ka. Alaag tinaglakwan na itinatengmay. Naglalaingan nan tamapan nakidin paginom tinagbannugan mi adwa. Siyak ti aggatang kadagiti amin ang masapsapol mi ije balay. Isarumbang nga itid namot kanyak ti honorarium na. Imbagkan ka tasaan mo ang nagbannugan ti kwartayaw. Siya ngay, nagbannugan mi adwa da ije a kwarta. Alamaray, mapantangarudan iti kabarbaro aresto bar. Agdamag ta kadagiti tao no ayanda. Isuro damot siguro. Napansamat dagiti ko kumarik ijay ilay, kwarog. Kung kagawad, mapandakan wala ti kwartang igamdag iti asawa da. Imbag no itid mo dagiti dua ti kwartada. Naturay mo't dagiti dua. Pasiguro ano di da itay. Nah, aga da iti ayan ti ado at tao. San damot siguro nga ipadlaw kagawad. Ay, day takot mapansurusurutan ti asawa ang mapanalaan ti kwartan. Win nga raw, nakababain. Imbaglakid din tawan pa asawa. Pagsayaatan mo ti awan asawa, tawan pagparikutan. Mare, makitam dagiti dua anak akong mag-itilamisaan. Dagiti dua. Nakaturog dan samag. Agi serve da iti makan dito. Agurder ta, ket iti abay dati pangananta. Kalpasan na, ala enta ti walik ta. Husto da ita na panunot mo maray. Ala, tangarod agurder iti bakan. Agtugaw tamuteng iti abay dagiti dua. Umunag tangarudan ket agtugaw ta iti abay da. Ay, nati-order yun, nana. Aqua, magag kami man balasang ko. Dito'y kami asidag tinabatat nga asawa may. Dito'y kami amanga. Ay, asawa yung gayam dagita, nana. Wait, asyak ni Banang. Asawak mat ni Kapitan Intay. Kapitan Enting agpaiso timbaga na itay anagan nga. Siyakmat ni Tuyan, asawakmat ni Badong. Badi timbaga na anagan na itay, nana. Sige, tay nakalangan ti order yung amakan, nana. Agpasada ka kadi, kwarog. Una kagawad,
Ang mga nuan pagluganan da antay kan nanatuyang. Uray da kapitan kan kabadong. Masapol da mo ti pagluganan da. Masadutak ko man ngagsubli jay ilay. Dagi jay mo't kami nababakit kan lalakay. Nagbalin pa ikit din aparikot mo dagiti babakat kan lalakay. Uy nga raw, kapilitan ngagpasada ak. Hanggang nasarakan nga tada nanatuyang dagiti asawa ta. Apay ngamin adi mo ida tinulungan ang nagbirok. Damot ngamin pasahiros kong agawid dito'y kabildatan. Ita, agsubli ka manin ijay ilay. Ingka nga rudan, tapno da pagluganan da. Naala kong tiwalit ni Inteng. Si Kangay, naalam mo tan. Un maray, di na pa'y napuutan, gapoy iti bartek na. Ay, uray ni Inteng. Inayad ko nga inala tiwalit na. Di namot napuutan. Iti bulsa ti jacket na kat tinangala. Kahit inta ka dain maray, I won't mare. Anya pa'y aramidan ta dito. Nalatamot tan ti kwarta. mas daaw dan tulaki day, no makariing da nga awanan tiwalit da. Day tatimaal ala tinalaing nga aginom. Adamot arak amagatan di kabilidatan. Ngem no apay adito'y pay ti umayda paginuman. Gapo siguro kadagiti babalasang aserbidura. Baka yung madgaan dito'y paradanan tay. Nanatuyang. Ayan nga'y da angkel kan tataba daw. Ay, nabati da ijay resto bar. Nakaturog daga po iti bartak da. Intay yung aruday, tagsubliak tao. Umay kunto ida sukunain. Inta nga rudan. Sana bale, tabi na yada kong tichit dagiti dua bartak. Mas daw dan tulakid day. Numamuanda na pan kayo di ristubar. Kasanon, nuluko dagijay kat tinakaw dati walit da. Ayun ngagpaisaw. Kasanon no sa bali tinangalay ti walit da. Nakatulog ka lang. Malaman. Agawitan. Pare, agawitan! Huy! Paray, Eh, nay, nakatulog ang mga paray. asus, mapukpukaw ti pitakak. Ha? Ay, kita mamutipita ka. Iura siya paray. Awan mo itong tiwalit ka. Asus, anya nga ti pagbayad ta iti chita. Sus, Dayta, kiday. Ang mga nudi dapat yun na mapukpukaw tiwalit ta paray. ay ibaga ta mapukpukaw ti walita. Ay, miss! Umay ka dito'y! Anya ka diti masapol yung kapitan. Mapukpukaw ti walit mi adwa ka ni pare ba daw? Sino tinangala? Saan kayong mag-abinantayan anak akol mag-italami saan, kapitan? Saan nga ta ati asawa yo, kapitan? Asawa ko na, miss. Imposible. Aday may itay ado ababakit. Ha? Banang kentuyang kano tinaganda, kapitan. No, kasta? Inalada nga ta, tipita ka ba? Day tati saan po nga mo, kapitan? Ngam binayadan ni kapitana ba ng tigchityo dito'y resto bar? Sige nga ro. Agawid kami. Aw, nausawan kayaon. Imbag man tayo may kakwarag. Awan ko mati pagluganan may agawid di kabildatan. Nagawit kayo kadain tataba daw. Sigurado nga agururay dagiti asawa yaw. Delikado kayo kiniangkail. Ay, imbag laki din ah. Tawan ti balunay ni tuyang ka. Urayawan balunit na. No adamot binalsig na. Ay, Saps, delikado nga ruday, no dati binalsig na. Ikariyaw, asan yun nga ulitan tinaramid yaw. Tapno sanda kayo adusain dagiti asawa yaw. Nasarakan nyo ka din ti bibirukan niya, maray. Ay, won, maray. Nakaturog dakit din ijay resto bar, gapo iti bartak da. Apay karot adi, yu ida inyawid. Ay, bayam, taagawid danto, numausawan da. Inalam iti kwartada, tapno saan ama ibus laeng gapo iti arak. Imbag ata inted damat. Ay, kinaut milatan iti bulsada. Nabartak da ngamin.
Didan amo tilaod, kas kadadaya. Ay, pagdaksan na ti mapan uminom iti arak iji adayo. No dito'y daan nagbartag, di saan apareko ti panagawid da, tasidag ti babalay da. Day tangarut ti kamalida, mare. Eh, apay, naimimas ayat ti arak ijay ilay ngam ditoy. Kunada nga men, anagangganas ka do ijay ilay, ta nagpipintas dagiti serbidora. Ay, ngam iti kas de ajarda, no ada nang takaw iti kwartada. Ammo da pay nga ta, no asino. Nagkamali samot iti simrakan si Kabadong. Kunak man no agyan kan ijay restobar ijay ilay. Kasanaw, napang kayo magkano ijay? No saan kami anapan kini Maribanang? Amanga no da sabali anangalay ti kwartayaw. Takay kayat mo nga ited ti kwartam kadag ijay aserbidura. Ha? San ka kuman anagaw? Awid ditaw. Nituyang mat. Saan na maulay? Ikarek. Maminsan pa'y amapan kay jay. Saan kan sumangsangpag? Masiguradom ka din, akayat mo ti agawid dito'y balay. When no, agyan ka laangan ijay restobar. Di ka paritan, no kayat mo ti agyan ijay. Kwa. Di ka paritan ama pa ni Jay, basta ibatim ti kwartam dito'y balay. Kwa. Nibanang mat. Naminsan laeng. Anya na minsan, kat namin apimanaw kayo, asaan mi nga amo tinapnapanan nyo adwa. Kwa. Saanan maulit dungaw. Numapan kayo pa'y ijay kan ni Pari Badong. Uray saan kan nga agaw awid. Saanan na ng dungaw. Sorry. Saanan maulit tikas jay nga inaramid may. Dito'y kaminton nga aginom ko ni Pari Badong. Ni Kapitan Enteng. Ay, mangantan pa nang. Santan nga urayan ni Kwarog, maladaw ako na mapan iji barangay haul. Napanan na nga ta. Napuutak mo't nga adan itay dito'y kusina, idi madamati kay ko di taro bayan. Diyak mat nakita itay, nagpastorak itinwang. Ang mga no sa bali tinagwaywayan na. Siguro Agaw kan Sige, sumurot kanton, ijay kusina. Nabawasan mo't tiin na po'y kan masida. Kaawatan na ananganon ni Kwarog. Ay. Nanganon na di naman laing baga kadata. Gapo siguro taada araramidok itay, iso nga imunan anangan. Imo na nga tan, iji barangay haul. Nalabit taapay ngay nga awan ditoy. Nasaya at no imunan, tapno agdalos ijayan. Agdaldalos ka di mutla nga talaga ni Kwarog. Agdalos ano agdaak? Jak amo ano awanak? Ay, ada nga min nang ibaga, amayat ka no ti kababalin na no adda ka asi sa sango. Angam no awan ka, nalastog ka no. Si kakanot ipampanakkel na. Nang ibaga? Apay-apadaksan dati ka anakak. Kano natulog ka nagsingpay. Awan ka di pa ni Kwarong, kagawad. Awan pa'y maut, Kapitan. Imbaon mo ka di nga umuna. Jak imbaon, tawan iji balay. Ngam, napananangay. Ang mga na paniji balay na Anyat arami din na ijay. Di imay dito'y barangay hulta nagdalusin. Ay, jak amo ka ni Kwarog, Kapitan. Kuna naman nga ipanpanakal da kakano nga men. Sus, kasta man. Ipanakal na ti maingil nga angkel na. Uray no nasaya at aramiden na. Saan ka numat? Ay, mga nupadpadaksan damit lang ti ka anakak. Ay, jak laang amo, Kapitan. Asinaw kada kayo dito tinalay. Nagpinados kami man. Ano ko mga pados to, Jay? Pweso. Nagboxing ka. Masigurado ka kakasi ka ma-upper punch. Street punch kin amin na klase punch. Kino, bakawal mo tiya, mamadanog, Jay.
Anya to, Ram? Aguray ka man tadanugang kap. Dinanog na mga paisan, Jeep. Ha? Pusin sa tingin pang kaon. Ay, dahil timiti para kang Nay ba? Apay ngay ati akong kuti dinanog mo. Dito yung matya. Ay, kung tarang kami ta. Ay, apay akas ta ti itsura. Asino ti akin aramid iti kasta? Nicolas Angkail. Ha? Linip at nak. Linip at naka. Amupay kan kwa na Angkail. At daklang iti sulay. Pagamuan ta dinanog kan kinugdaran na kaon. Ay, agtugaw katapaya bak Nicolas. Dinaklaki di painay. Kinabil na din ti kaanaka. Intun umay dito yung barangay haul. Balsay. Ha? Pag sinumbangirek ti kugtar kadadanog iti rupa na. Ay, saan ang mabalin ang balsam ditaw? Imbestigarak pa nga umuna. Mamulta ti nakabasal. Ta kastama, ti ordinansa tayo apinutar tayo dito'y kabildatan. Ti mangirugi iti riri. Kaya no asino ti umuna adumanog. Ay, kaya di so ti mamulta. Mapanak iti barangay hall. Tamay sa nga agsaksay kontra ken ni Kuwarab. Anya man na nakalukwan ti naramid da di ako araw. Lumaslastog kanukot. Puno day ta ko na malimmas tawg. Ipanpanakkel na laon iti angkel na kapitan. Day tamot ti madaykin ni Kwarog. Gaputad angkel na kapitan. Maramid na ti kay kaya na. Iso mapanak. Tapnusan nga aguram da di Kuwarab. Malaing ka. Adakan samot idi napasamak ti ririda. Adu kami ang nakakita. Kasangay nga ti anak ti may sa atanod. Iso anapan kami. Gaputan na kainom kas latukak anapadanuman kas takaday. Day tatipod now. Kumarit mo tayo, hindi nakainom basay. Naimbaga bigat yaw ko kumaray. Maimbestigaran ka di dakwarog ken kulas di ta barangay hall. Ay, napandan sa pa'y pinaayaban ni Kulas, Maray. Adda nga ta nakakita, iti napasamak. Aduda kano ang nakakita maray. Ni kano kwarog tinangirugi akim maray sa dimanaw. Anya, sa kuna ni Kwarog ang nakatugaw kanulang iti sulay, kat dinanog kan kinugtaran ni Kulas. Day tamo tinanggag ko nga imbaga ni Kwarog kan ni Kapitan. Kuna ni badungkaw ang nakita na tinapasama. Anya ka di talaga tinapasamak, Marituyang. Imbaga ka din ni pari badungkan ka. Wen kumaray. Naglaaw-laaw kano ni kwarog. Idi kwan, dinanog na ni Kulas. Gaputan na bartek mo ni Kulas, binales na. Dayta tinangrugyan, tiririda. Awan kanumot Nicolas ije balaya. Pimanaw siguro Tamo na nga dabasol na Angkail. Sana mabalinday tao. Nagsingputak, kinabil na kitdain. Isakit nakmata Angkail. Na, ay di ka madanakan. Imbilin ko ano sumangpait kat umay di barangay hall. Nas ka na madusa day di ataw Angkail. Dandani malis ti agong kaw, gapo iti panang danog na. Andapay blakay kaw, limtag pa ti subil kaw. Eh, di ka madanagan. Eh, talaga panisak na di akulas gapo iti inaramid na. Unang Angkail. Diyak pa'y pulos bimalas, tanasing putang kami na tao. Eh, tandaan mo ito. Pagbabawian na ti inaramid na ka. Eh, dosaak. Day, taman ti Angkel kaw. Oops. Iso asika ti idol ko, Kapitan, Dada. taginak baybayan. Apo? Mahibilabad, Angkel Kapitan Inday. Nadusa ka din ni Kwarog, gapo iti kinalastog na. Awan pa Nicolas. Addan sa kanon na panan na. Marang addan to kanaw, inton malam. Nakasaritam ka din ni Kapitan. San pa'y? Inak ka sao, dagiti kakadwak, nga agsaksay, kontra ken ni Kuwarab. Tapnusan nga gram. Mayat ka di ti kakadwayong agsaksay. Mayat damin to yan. Adu kami ang mga yat nga agbalew, ti kinalastog ni Kuwarab. Gaputa angkel na ti opisyal. Nagmadi nga ugali ti tao, gaputa kabagyan ti may isang opisyal, agpalastog mo ta. Day tangarad, makapasuron ti kasi a klase ti tao. Nagtugaw ayan ni Kapitan, no saan agapo kadagiti tattao anang ibutos kun kwa na. Day ta, ti sana napanunot ni Kuwarab. Pagtangsi na ti kabagyan na nga opisyal.
Inton kwan, siyakat timang papispis king kwanan. Kasi kanto ma, ti may saruno amay daraw. Nalakaaya mo, ti basta mang papispis iti taaw. Masuruna nga raw, diti kinapalangguad na. Kunada, asika kanumot tinangirugi iti gulo, kwarog. Sana po no day tantay. Pamadakas dala ang kanyak day ta. Nagsingputak tupay. Ay nasaya at ano pamadakas daken ka lang ti damag. Tadikat maibabain ni uncle mo. Saksi dagiti sugat kan dunor ko antay. Napanak pa'y nagpamedikal. Ipabayad kunto kini Nicolas tinagastos ka. Multahag pa'y. Gungguna na ang danog kanyak. Apay no saan ka laengen nga agbarbartag. Tapno saan ka amapasubo iti gulo. Padasa ka antay. Nga madamot ngamin lako nga arak. Ay, uray adala ko nga arak. Imbag ko ma, no saan ang makabartak. Intukat na bartak kayon, aggugulo kayo matay. Naimbag ta nagkita ta dito'y dalan, kulas. Danugan na ka di manan na kasi tinaramid mo iti kalman. Makitam ka di dayto'y nadadail nga agong kaw. Kan dayto'y black eye kaw, gapo itinaramid mo. Nagpamiti ka lak. Sikat imang bayad ka dagiti amin na nagastos kaw. Sikat tinang irugay. Di tamot nagdinanog no di mo inrugay. Nabartagak lang amin. Iso at tinutupan ka. Basta, agkita tayo tisangon ni Uncle ko kapitan. Sigurado ang maabak ka. Gaputa Uncle ko ti kapitan. Amom tipod no. Sikat tinang irugay. Isaganam kiti ti pagmultam. Ti pagdanyos mau. Kan bayadam ti gastos ko ang nagpamedikal. Inak magpamedikal. Napusi ti duang ipon kaw. Idi kilata dinanog mo tingiwat kaw. Uray at da ipakita ma medical certificate mau. Ta Uncle ko ni kapitan. Abay, Uncle mau ni kapitan. Apay akas lang mabutang ka mapanigi barangay hal. Ang mga no mamultahak tatabadong. Kaanakan ni kapitan ti kalaban kaw. Ay uray kaanakan na. Adu kami amang saksay ani kwaraw tinangirugi iti gulaw. Ay agyaman na kada kayo tata. Saan ko nga ayunan taramid ni kwaraw kay? Gaputa kabagyan ng ti kapitan nagpalastugan. Jak kumabalsin ang napusi mo ti duang ipon kaw. Ang tagayam na pusay ang ipin mo. Dayta, ti baga kamay sa. Bimales ka. Kit na pusay tingipin mo. Ibaga mga agpustiso ka. Kit iso ti agbayad. Ay wang gayam. Jak na panunot day tatabadong. Naskay nga pagnakman na jay akwaraw. Palangguad tumay. Itataada tayo dito barangay hall. Sikat ti umuna pagdamaga kulas. Apay adinanog mo ti kaanakak. Saan ko adinanog? No, sana na po si tido ang ipon ko. Di kilat adinanog na kapitan. Uray damagan niyo ti kakadwami anak kakita kapitan. Ada kadwayo anak kakita? Aduda. Uray damagan niyo ni tatabadaw. Nakita na mait. Ay agsao ka paray. Ibagam tipod no ana pasama ken nangyari. Kastoy nay, paray. Gaputa na bartag ni kwaraw. Naghamon. No asino kano ti makabail. Taag pinadas da. Dinamag mo Nicolas. No anya ti padasan da. Ang dinanog mo ti ni kwaraw, Nicolas. Ay, my goodness. Apay adinanog mo, kwarog. Saan ko maabim malis Nicolas? No saan na po si ti ang ipon na, idi dinanog ni kwaraw. Ay, ayan tingipin mo anadanog. Makita yung kadito pulang ipon ko, kap. Anto iti medical certificate kaw. Oh, limtag ti sungok to, nadanog. Madamati imbestiga dita barangay hall maray. Wen, Maray. Adamat ije barangay hall ni Marikwanang. Takagawad kat nga rod. Maikan mo't siguro ni kwarog iti leksyaw. Ado nga minti makapaneknek nga isaw tinangirog iti riray. Sapay ipapilit na nga awan ka no ti basol na. Aping awan, kano ipalpalastog na kabagyan na kano ti kapitan. Dayta nga rod ti maday. Gapo takabagyan na ti opisyal. Agabuso meten. Pudno day tamaray. Ado ti masuron kini kwaraw. Naglukon akwarog.
Ay mangiramraman, mangibabain. Nasaya at mat no saan yung nga ayunan ni Kwaraw, gaputa kaanakan ni Kapitan. Ay, saan kumot nga ipalubos, akas tati mapasamak, marituyan. Sika Kwaraw, asino timang saksi asaan asika tinangirugi iti riray. Ay, kuwang kail. Nawan tinulagak amang saksi. Pudno nga raw timbaga ni pare Badong, kainti kakadwa na. Nabartekak mo't ngaming nang kail. Na, ay my goodness. Kunak man no pudno nga awan basol mo. Saan ko ngamin nga mo tinararamid ka, tinabartekak. Ay saan aga po takaanakan ka? Ket isakit ko ti mading aramid ba? Agpapustiso ni Kulas. Sika, ti agbayad iti pustiso na. Ay, kasanumit nga iti gastos ko ang nagpamidi ka lang, Kyle. Ay, no di mo inrugi ti riray. Awan day ta. Iso nga isaganam kid diti pagpapustiso ni Kulas. Anya nga iti resulta ti panagsisinangoyo kada kulas. Ay, luko da ito akwarog. Isugayam ti nangirugrugi iti riray. Mabainak pa kit din. Isukit diti pinagbayad ko iti pagpapustiso ti dinanog na na. Ay, anya nga'y kwarog, aramidem to pa'y ti kasta. Kunada nga ipalpalastog mo kano ti kinakapitan ni Uncle Mau. Sana nantay. Ay, di mo ulitan. Ta siya kung timang disiplina ken ka. Ikatan ka akas chiptanad. Ay, di nakikatanang ka. Kakaiso na nga iso lang ti mako na trabaho. Ikarim, asan kan nga agpalpalangguan. Ikari kang ka. Nagsingsing puta kaon. Very good. Awan ti kabakabagyan kanyak. Nung nakabasol, ay madusa. Tandaan mo yan. Unang kail, saan na maulay. Nagbaliw ka di mo laang ni Kwaraw, Badang. Win Mike to yan. Sana na nagbartag, idinapang kami iti pabunyag, ti kayam ka. Kasta at ichiptanaw, di na'y palastog ti kaadda ti kabagyan ng opisyal. Padasan na ti agpalastaw, ta ikatan ka no ni pare intay nga kastanad. Imbaglakit din ta saan nga inayunan ni Kapitan. No inayunan na, siguradaw asaanan nga ibutos ti tattao, no madanon to ti panagpipilay. Lakit di no may saka nga danakam na, masapol asika ti pagwadaan. Saan mukit nga aramatan ti posisyon mo, tapno pagpalastog mo. Ni Kapitan Enteng! Makitam ti motor ko to yan. Napintas mo't ang motor. Wan, yung naglakwak iti bakak na ita. Ingatan ko dito yung motor. Anya, kunak man no pagpuunan ta itinigusyaw. Sana na, ingatan ko nga rodan iti motor. Kasanaon di plano tangag negusyaw. Mayamon na ita negosyaw, basta da motor ko. Ay sana mabalain. Ingkay subli de ta motor. Sobliam ti kwarta. Ay saan? Nagpintas to pa dito yung motor ko. Napimpintas, ngamsi ka, tuyan. Napatag dito yung motor ko, tuyang. Napatpatag ngamsi ka. Iso asaan ko ang mabalin nga isublay. Ha? Saan lasi ka tinang pastor ige baka? Oray siyak, inaldaw nga pastor ka. Idento ta si ka, namilun sa lang nga pastor mo. Ay, uray pa. Kasanaon ti plano ta negosyaw. Ayawanon, dinadaal mo ti plano ka na pintas ba daw? Sayang! Nakagatang gayam ni pare Badong iti motor na. Wen nga rod, inteng. Kat jay naglakwan na iti baka dating gatang na. Aya, ay pangusaran na ngay iti motor. Agmotor nga taa, amapan ijay bangkag da. Ay, masadot siguro na amag na. Kaskan ka, adamat motor mo. Wala, usarat no mapapanak iti barangay hall. Awan parikot, basta lakit di aramatan iti nasayaat. Saan kahit nga aramatan tapno pagparamag? Ayater aramidam ba daw? Sukatak man ti tambot so dahil yung motor ko. Tapno napigsa ti ungor na. Anya, apay anas kan apapigsaam.
Di pa'y ka nasakit itilapayan. Mayat tupay tuyang. Ay, maditikas ta. Ah, Mayat mo't day taungor ti motor mo asigaw. Ta saan ang nasakit tilapayag. Iso asaan mo nasukatan. ay di ka man makibiyang tuyang. Ibagbagak ti pagsayaatam ngam di mo kayat. Ay di ka makibiyang iti kayat kong aramiday. Kunawanan ti bagam, ala pumanaw kan. Tadi ka mangsinga. Ato yung tigat-gatangam amantika, kwarog. Ito yung matibayad ka. Nah, asino dyan nakamotor, alimbabas? Naka-helmet mo. Tay anak ni Manggudod di tamianan. Nalabit ang mapan ijay ilay. Iso anak ka helmet. Nay, adaman ng limabas. Awan helmet na. Nalabit ang mapan la di takantaw. Iso asaan anak ka helmet. Ay, uso talaga ti motor ita ah. Una na. Uray dagiti estudyante high school. At damatan motorsiklo da. Un nga raw. Sapay agsasaro no da lumabas no iti agsapa. Ay, day tala ongor ti motor ti mangmangag. Wan nga raw. Uray ijay ayan ko abanda. Adumat ti lumabas ang motor. Taigit ti kalsada ti balaykaw. Mayat! Mayat na talaga. Nagpigsa ti banurbur na. Ay, bagaw! Nagpigsa mo't ng ibanurbor ta motor mo. Mayat tupay. Talyawan na, nagiti amin na malabsak tuya. No siya amay sa masuro na. Siya kaunti kasikatan dito yung kabildatan. Kasano ko man nagbalin ka sikat? Ay, kat ka po dito yung motor ko ah. Dahil ito yung motor ko, tikapigsan iti ungor. Anya? Kaya numangag na ti ungor na, amuda na siya. Oho, makapasuron ti ungor ti motor mo. Makapa-high blood. Ne, Day takit din motor tinangigatangam iti pagnegosyo ta kuma. ay di mon ulit-ulitin man tuyang. Makauma. Day ta motor mo ti makauma. Mayat na talaga. Nagpigsa. Tata Banong! Ha? Anya ka bagtan? Kaslaawan panunot mo. Nay, apay, anya ti basol cooking ka. Banurburam iti napigsa day ta motor mo. Amom ka di nga da nakaturog nga ubing? Oray la nakigtot di ta banurbor ti motor mo. Apay, amo kaya, nga da nakaturog nga ubeng. No talaga nga da panunot mo, di mo banurburan iti napigsa ta motor mo, ta makarengrang. Ne, Nasakit iti lapayag. Kaslaawan ka rubam amasinga iti kastangar aramidang. ay awan bibiyang mo kanyak. Sikakit di at awan bibiyang na iti kaaruba na. Naadaan ka lang iti motor, nalastog kan. Mapal ka lang mo ta. Pangaasim tatabadong. Di mon pabanurburan iti napigsa ta motor mo, ta makatitilang. Ato iti katgatang nga basabon, Mari Banang. Ato'y matibayad ko, Mare. Paglaba akman. Na. Makapasuron mo't dayjay ang motor. Ni pari badong dayjay. Ay nagalas motan. Sapay banurburan na iti nakapigpigsa. Ay, wen nga rod ah. Ay, nasakit iti lapayag. Ay, anya mo't dayjay alaklakayan. Adan samot gura na kanyak. Uray siyak, Mare. Taapay a pinabanurbor na itinapigsa dyan motor na. Idilim mabas dito itersenam. Wano, ipalastog na dyan motor na. Mabali na kasta, Mare. Bayam man ta kasaritak ni Marito yang. Ibagak abagbagaan na ni Badong na. Imbag ta imay ka dito tersinak, Marito yang. Umayak gumatang iti asain maray. Ay, sige. Nga madangamin kayat ko nga ibagakan ka. Apay, anya da ita. Bagbagaan man ni Kabadong, tano lumabas dito tersinak. Kat di namat ibanurbor iti nagpigsa di motor na ah. Ha? Di na kadiam mo ang makapasoron ti kasjay nga aramiden na. Ay, wen nga rod maray. Tauray siya, masurunak. Agasam, tauray ijay paraangan may kat banurburon na itinagpig sa di motor na. Imbaga taawan nagreklamaw. Adda ah. Ay katala ah. Bagbagaam ni Badong Maw. Ay namaray, bagbagaak.
ngam dinak mo denggang. Ay, aday ta. Nakadanon ako dito yung barangay hall. Mayat no ada motor, tas anak na... Ha! Di pa rin ba dong jeli mamas? Nakapigpig sa matiungor ti motor nan. Ay, panurburan na pa. Nata nagsublay. Ay, salbag na ito. Pasikatan naksa. Ay, apo. Una yan ti banurbur ti motor na. Pinasikatak ni Parenteng. Pinaborbor ko ti motor ko idilim mabasa kanya batog na, tuyang. Na, naikan ba daw ang mga nugumurakan ka ni Kapitan? Ay, kat ba yung magumura? Anya ko ba? Ay na ba daw di kagar aramid iti pangguraan ti bumarangay kan ka? Ay, uray man gumura da kanyak. Anya ko ba? Na, Awan baby ang kau, no gumura da kanyak. Ngagpapan, kini Parenteng. ay ala, makaamu ka ba daw? Siya kun amis mo ti may dito balayaw. Ta kasarita ka paray. Apay ay Ti motor mo. Eh, mabalay, nakisayam ti ungor ti motor mo, ta nagpigsa. Bawal day ta makatitilang. Anya bawal. Adaw tagreklamaw. Gaputa makatitilang ti ungor ti motor mo. Sa pa'y kaskalabaki kun kuntes no agmaneho ka ta banurburum iti kasta unay. Motor nga. Agreklamo nga raw, dagiti ada iti igit ti kalsada. Nagkuna nga min agbalay da iti igit ti kalsada ya. Ay, warningan ka ah. No di mo dinggan ti pan nakisaritak, ay. Makaamu ka. Dahito yung may ti bagaking ka, Parenteng, ha? Ay, sige. Di mo pakibiyangan ti biyag ti sa balay. Tabiyag ko daytoy. Na, At ti motor mo. Kahit ti sulang, tinto na rin. Di mo pakibiyangan ti motor ka. Nakaw, na di ilay tuya. Ito kasi nara ko agayam ka. Mapan kami di bangir nga ilay. Tadagayam mi ijay nga agpaskain. Agmotor ka? Ay, katwin na. At nga road motor ko. Di isuusaray. Awan mo't lisensyam, awan pa helmet mo. Sakit nagpig sa taungor ta motor mo. Kat kunada matiliw ka kanuno kasta. Agmulta ka ba daw? Awan agtiliw ijay ilay. Kung sandak ka matilaw. Tamok nga ipalusot. Anya? Ha? Ala makaamu ka. Malahin na kan. Ada ka di ipagatang mo? Awan. Sige nga raw. Paili akan. Ato yan, tikat gatang nga masuka, maribanang. Ay, agyaman na, kamaray. Ananwom ti suka, agpaksiw ka. Wen maray, agpaksiwak man iti tilapia. Naimas Ay, na yun. Ayan nyamot tanday di ang motor. Nagpigsa. Ni pari badong dayjay. Makarangrang ti ungor ti motor na. Ay, uray ni Inteng. Masuron kan kwa na. Gaputa pinaburbor na ti motor na iti batog ni Inteng. Ti kuna na nga ta, kat pakaidayawan na ti kastang kaar-aramiden na. Wen nga rud Di namut denggan ti panakisarita ni Inteng kan kwa na. Ni Inteng paikit den ti dakas. Nala, makasarak to nga tan iti katukad na. Wen posible day ta ang mapasamak, maray. Tawan mo't denggan na apan nakisarita. Nay, napay nga doon ti pulis ni Day. Iltiyaw. Nagpara di may sa. Ay, sir. Lisensya, Ha? awan helmet mo. Ken nakapigpig sa tiungor ti motor mo. Ay, kwa, sir. Kirwar mo ti lisensya. Sir, awan lisensyak. Nangina mo ngamin ti agpalisensya. Nagturad ka matan nga agmotor dito sa sentro, nga awan lisensya. Adala ngamin gatangag, sir. Urayan niya pa iti rason mo. Ado ti violation mo. Awan respeto mi tilintag no kasta. Sir. No helmet, no license, unauthorized muffler, matikitan ka. Gapo kada kita violation mo. Anya? Ay, saan ka di mo ta, sir? Ay, masi kayo kanyak. Sa pagsaksakin ni tuyang kaw. Ala, asika swim, dagiti violation mo.
Makitam ita day tang aramid mo badong. Kundi motor kang main, ngam awan mo lisensyam, awan pa helmet mo. Amo kaya nga nga dagtil-tiliw ijay ili. Nagturod ka pa ni Jaylay, adi ka pa'y naghilmay. Ila ko langan ti motor. Isag maknak mo gayam. Natanggan ngamin ti ulaw. Malas day ta motor. Yakla ko man ginagyatan. Na, tapabasulam pa'y jay motor. Wayne, malas day ta motor. Iso nga ila ko langan. Awan gayam na sayat nga ipain na kanya. Mas daawak tapay ngamin na ginatang mau. Imbes ko maapag negosyo tati kwarta. Ay, awang gayam serbe niya motor ko. Ta isagmak naklain. Iso nga ilakog lagay. Mangipay lagayam iti malas. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?